Кыпыда да гора Йошкар-Олаын муніс Марий Эл радиолӧн концерт. Национальнӧй радиостанция, кыдзи быд во, нуӧдіс «Идалык кысьӧмуро» — «Песня года» фестиваль. Сьӧлӧм ӧзтан хитъяс, лирика да челядьлы сьыланкывъяс. 3 часӧн сцена вывсянь юргис марий кыв вылын 30 сьыланкыв. Буретш найӧ лоины медся кывзанаӧн Марий Эл радио вылын колян во. Шмонитӧм, радейтана сьылысьяскӧд паныдасьлӧм и ёртасян ру. Татшӧмӧн коляс вежӧрӧ видзӧдысьяслы шылада фестиваль. Чужанін дорӧ радейтӧм йылысь, на йылысь, кодъясӧс ошкӧны, кодъясӧс радейтӧны. «Идалык кысьӧмуро» фестиваль вылын юргис 30 медбур сьыланкыв. Залын тырыс йӧз. Сьыланкывъяскӧд да нуӧдысьяскӧд паныдасьӧм радио кывзысьяс виччысисны во джын. Концерт вылӧ билетъяс ньӧбисны некымын лунӧн. Сцена вылын радейтана, нималана сьылысьяс и найӧ, кодъяс петісны медводдзаысь на. Кольӧм во челядьлы сьыланкывъяс Марий Эл радио вылын юргисны мукӧд вояс дорысь тшӧкыдджыка. И ставыс сы вӧсна, мый кывъяс да шылад гижысьяс заводитісны унджык гижны буретш ичӧт сьылысьяслы. Мы всегда рады новым песням. Ми век радӧсь выль сьыланкывъяслы. Миянлы век долыд, мый лоӧны выль сьылысьяс да шылад гижысьяс. Ми аддзам выль чужӧмъяс, выль артистъясӧс. Тайӧ висьталӧ сы йылысь, мый марий эстрадалӧн эм аскиа луныс. Эльвира Попова быд во пырӧдчӧ фестивальӧ. 13 воӧн ни ӧти концерт эз кольлы сытӧг. Это у меня 13-я статуэтка. Тайӧ менам 13-ӧд статуэтка. Тайӧ лыдпасыс менам шуда. Ме таво медводдзаысь на петі 13-ӧд номер улын. И 13 лыдпасыс пыр меным вайӧ удача. Менам тайӧ мӧд гран-при нин. Фестиваль вылын ыждӧдлӧны и кывъяс, и шылад гижысьясӧс. Сьылысьяслы кӧ козьналӧны статуэткаяс, то гижысьяслы дипломъяс. Медым сьыланкывлы мойвиис юргыны эфирын, сылы этша лоны мичаӧн. Быть колӧ сійӧс гижны грамотнӧя. Та вӧсна кывъяссӧ да шыладсӧ донъялӧ торъя экспертнӧй котыр. Мы знаем, чтобы песня пошла в народ. Ми тӧдам, медым сьыланкывйыс муніс войтыр костӧ, колӧ кутчысьны колана индӧдъясӧ. Натӧг быд сьыланкыв воштӧ ассьыс коланлунсӧ. Тавося сьыланкывъяссӧ, кыдзи быд во, видлалім да бӧрйим медся буръяссӧ. И найӧ, сьылысьясыс и гижысьясыс, кодъяс петісны сцена вылӧ, вермасны гордитчыны. Налӧн дзик выль, некор на юргывлытӧм сьыланкывъяс. Фестиваль вылын мӧдӧд во нин пасйӧны и самодеятельнӧй артистъясӧс. Таво тайӧ премиясӧ босьтіс Надежда Крылова. Сійӧ уджалӧ медсестраӧн, а сьылӧмыс сылы шойччӧг. Куим во сайын заводитіс сьывны «Марий памаш» ансамбльын, но петкӧдчӧ сцена вылын и ӧтнас. Выбирают не всех всё-таки, да, и ты попадаешь в этот список. Бӧрйӧны век жӧ оз ставнысӧ, и кор тэ веськалан тайӧ йӧз пиӧ, гӧгӧрвоан, мый тэ пырин медбуръяс лыдӧ. Тайӧ ыджыд шуд петкӧдчыны сцена вылын мукӧд артистъяскӧд ӧтвылысь. Колӧ пасйыны, мый Марий Эл радио вылӧ кольӧм во воис 200 выль сьыланкыв, и бӧрйыны на пиысь медбурӧс эз вӧв кокни. Дерт, бӧрйисны сэтшӧмъясӧс, кодъясӧс медтшӧкыда кӧсйисны кывзыны Марий Элын олысьяс. Найӧ пырӧдчисны юасьӧмъясӧ, сетісны ассьыныс гӧлӧс медся радейтана сьылысьяс вӧсна. Шуам, хит нимпасын вермысьнас лоис Геннадий Васильевлӧн да Тая Смирновалӧн «Шочмо мландӧ», «Родная земля» сьыланкыв. А со ӧтуввезйын медся уна гӧлӧс босьтіс горномарийскӧй сьылысь Алёна Кокушкина. А эфирын гӧлӧсуйтӧм бӧрын медбур сьылысьӧн лоис Вадим Краснов. Тавося 13-ӧд фестиваль, кыдзи и мукӧд воясӧ, лоис енбиалунлы сиӧм да лов кыпӧдан гажӧн.